háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. কুতুপালং রোহিঙ্গা ক্যাম্পে স্ত্রীকে ফাঁসিতে ঝুলিয়ে হত্যা, ঘাতক স্বামী পলাতক। একটাই, এলাকায় কোনো পুলিশ থাকবে না, এরা রাজত্ব করবে। আর পুলিশের কথা হচ্ছে, এলাকায় সন্ত্রাস থাকবে না, সবার সুবিধার্থে, জনগণের স্বার্থের জন্য আমরা সবাই একসাথে কাজ করব। কালকে রাত্রে আপনার এখানে কিছু সন্ত্রাস আসি। Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 26 tarík, 5 mac, 2026. Aijja yó onorár muúntu agi goi kissú Bangladecór kemor mazé solodde endilla hálot, ar kissú Bangladecór bodhar elakar mazé larái cúru ói giyé hoódde endilla ekkán beci zoruri hóbor. Ar Rohingyar hálot solodde mozin kissú añárar lidar ókkolor babote hotá hoiyúm. Acá gorídde fura Rohingya zati fúniba. Aññí foóila ekkán ekkán part loiyóre cúru goijjúm. Foóila partor mazé añára Rohingyar mutalek ziyán Bangladecór muhájer kemor mazé, Kutupalong kemor mazé 25 tarikor mazé soillé buli hoór giyé de háliya, yiánor babote hoiyúm de. Uggúa maincé nizor beçiré fáñci di mari félaiyé hé hoór. Rohingyattún ar dekíbar ki asé? Añáráttu de honó ar dekíbolla kessú nái, baade yó acá goríbolla yó kessú nái. Añár Rohingya zati, añár murubbi ókkol, añár bái boináin, onoráttu noiya gorí Rohingyattún ar mamala góthibou de endilla kessú saibálla acá asé né? Añára de nodekír. Fottí ek kada kraim, fottí ek dhoilla zulúm añára Rohingyaroré soliyóre giyé goi. Toi e hátgana accíl de híin ó yá dekí félar zendilla giyé de háliya Kutupalong kemor mazé nizor beçiye, beçaiye beçiré fáñci di mari félaiyóre dáiyoi. Endilla ekkán hóbor kemottú uçí aiccé, agottún onoráre e hotágan fúnaiyum. Fúnai baade aññí kessú hotá hoiyúm. Añára Rohingya zati hon rastar mazé fori giyói de yían onorá buzí faribá. Agottú onorá bidiyó gán ekkánoré baçí gorí fúni só. কুতুপালং রোহিঙ্গা ক্যাম্পে স্ত্রীকে ফাঁসিতে ঝুলিয়ে হত্যা, ঘাতক স্বামী পলাতক। কক্সবাজারের উখিয়া উপজেলার কুতুপালং লম্বাশিয়া ক্যাম্প 1 ইস্ট রোহিঙ্গা ক্যাম্পে পারিবারিক কলহের জেরে আজিদা বেগম নামে এক গৃহবধূকে নির্মমভাবে পিটিয়ে ও ফাঁসিতে ঝুলিয়ে হত্যার অভিযোগ উঠেছে তার স্বামীর বিরুদ্ধে। গতকাল 24শে মে রাতে এই নৃশংস হত্যাকাণ্ডের ঘটনা ঘটে। অভিযুক্ত স্বামী জমির উদ্দিন ঘটনার পর থেকেই পলাতক রয়েছে। নিহত আজিদা বেগম দুই সন্তানের জননী। মেয়ের উপর চালানো এই পাশবিক নির্যাতনের প্রত্যক্ষদর্শী ছিল তার নিজেরই ছোট ছেলে। হত্যাকাণ্ডের সময় ঘরে থাকা এই দম্পতির ছোট ছেলেটি মায়ের মৃত্যুর সেই ভয়ঙ্কর মুহূর্তের বর্ণনা দিয়েছে। এদিকে আস। হ্যাঁ, তোরা মোরে কেঙ্গুরি মারতে দে। রসিলে কিভাবে মারতে? হ্যাঁ, রসিলে কিভাবে মারতে? তোমার আম্মুরে, তোমার আব্বু কেঙ্গুরি ইয়া দিতে রসিলে। আবার ডাকো, আবার ডাকো। এবার নাম দে দে। মারিয়া, তোমার আব্বু কি হয়? তোর তো বাইরে দিয়ে। এই। আচ্ছা। তোমার নাম কি নাম? মোহাম্মদ সাহাদ। মোহাম্মদ সাহাদ। দর্শক, এই ছোট্ট বাচ্চাটা আসলে তার মাকে কিভাবে মারছে, এই ঘটনার বিবরণটা কিন্তু দিয়েছে। আপনারা হয়তো ইতিমধ্যে দেখতে পাচ্ছেন, রশিটা এখানে গলার মধ্যে এভাবে পেঁচিয়ে তার মাকে হত্যা করা হয়েছে। এই ছোট শিশুটা আসলে মুখ থেকে বলতে পারতেছে না। শেষ মুহূর্তে এভাবে রশি নিয়ে এভাবে এখানকার এই ক্যাম্পের আশেপাশে যারা লোকজন ছিল এবং তার নানা নানি সহ এখানকার যারা হেডমাঝি সহ আশেপাশের সকলকে কিন্তু একটা রশি নিয়ে ইশারা ইঙ্গিতে এভাবে কিন্তু বোঝাচ্ছে, এই তার ঘাতকে তার বাবা তার মাকে এভাবে হত্যা করেছে। মায়ের আকুতি ও গুণগানের পরও ঘাতক বাবার মন গলেনি। আজিদা বেগমের মৃত্যু নিশ্চিত হওয়ার পরপরই জমির উদ্দিন দ্রুত ঘর থেকে পালিয়ে যায়। খবর পেয়ে ক্যাম্পে নিরাপত্তার দায়িত্বে থাকা এপিবিএন এবং স্থানীয় উখিয়া থানা পুলিশ ঘটনাস্থলে গিয়ে আজিজা বেগমের মরদেহ উদ্ধার করে। মরদেহটি ময়নাতদন্তের জন্য কক্সবাজার সদর হাসপাতালের মর্গে পাঠানো হয়েছে। Ite hondilla gori mor hajire je bar gosai de diyere ke ko 3ta baje ko fua so bekkun giyoi. Añí itar fáñci sai, añí zere zen fáñci diye, itar iye añí nela. Añí bisar sai de, añí zere zen fáñci diye mari félaiye, itare fáñci diye mari félaiye, añí. Ji, ji, murubbi ókkol, bábinain fúni faijjó Ruáingar góthona Bangladecór kemor mazé óiye de, yar tikalla fáñci di giyégoi, taré fáñci sai, taré fáñci no, taré loffaile baijja baijja mara foittó de, fáñci di ki mara foré, fáñci di marile de cúu cúndor no moribó. Héndilla zulúm har ókkolóre zodi ke tuáñra héndilla kessú añárar murubbi ókkol, juan báiyain ókkol neeliyóre baijja baijja insáf goittá bóli, ó bazi ókkol, tuáñra haré insáf diba de, tuáñrar insáf hone goríbo de? Héndilla tuáñra eri di raikkó de hétalla, zattú zendilla mone hoó héndilla kemor mazé solai zargói. Eçé aró zodi ke kessú baáror maincé hoitó sailé dhoilla bodhoilla tonzim ókkolór bói dahá, dhoor dahá. Eçé Bangladecór kemor mazé ze dhahañt dol ókkol asé, etarar zoriya iín. Age tuáñrattú somosya iínoré somadan gora foré hén hoilé, age dhahañt dol asé de hín fúrai fela foribó. Hás gorí Bangladecór hókumotóre aros goró, ó Ruáinga pablik ókkol. Tuáñrar uore e zulúm iín har dara ói aiyé de híyan tuáñra zano. Añára 100 mazé 100 garanti di fari de, zenní kraim ókkol endilla beçiye beçaré mari féler, beçaiye beçiré mari féler, fuaye bamma mari féler, bammaye fuain mari féler, iín beggún áñtiyar doijja dhahañt ókkolór zoriya mamla iín ódde. Áñtiyar doijja zenákul dhahañt asé de hétara maiyafua uggúa biyá tane, abiya tane osá, héddur mazé híbare biyár fostab dibó, híbare biyá goríbo hoilé mottón, híbaye beçaré mari féle. Ar hátiyaror bol loiyóre ar uggúa maiyafuaré cúndor laiggé, híbaré fosón gorér, híbaré biyá goittó nohór mottón nizor beçiré mari féle. Toi endilla nizor bafmaye zodi ke fuaindóre rukér héen hoilé, tui hátiyar dóijje fúañti no tákis héen hoilé mottor fuaye baforé mari féle. E tomacá iín soledde kulahál mili dhahañt dol zennín hátiyar dóijja Bangladecór kemor mazé asé, iínor zoriya age añáráttu rasta sáf gorá forer héen hoilé, hátiyar dóijja tonzim ókkol ziín dhahañt dol asé, iínoré fúrai féla foribó. Baade tuáñra añárar fottí ekzonor rasta cúde óibo, zettú ziyán goittó mone hoó, híyan gorí faribá. Age añáráttu rastar keñça sáf gorí féla foribó. Iín Ruáingga refuji kemor mazé hottóttor bodnam. Ekkánottu ekkán, ekkánottu ekkán héndilla hóraf kraim ókkol kemor mazé soli soli aiyér. Ó Ruáingga zati ókkol, añár murubbi ókkol, añár youth generation asé de báiyain ókkol, tuáñra, iín daitto tuáñrar. Tuáñrattú dhahañt dol fúra foribó de tuáñrattún, sóiyi insáforé dahá diya foribó de tuáñrattún, insáf gorá foribó de tuáñrattún, tuáñrar insáf honókiye no goríbo. Ar bái báiye óite ar héndilla maiyafuar maye bafe bisar dedde, na taré fáñci dibálla. Haré dodde bisar, bisar hone goríbo de? Zetákkal tuáñr bisar tuñí gorí no faró, honókiyé bisar gorí no dibó. Tuáñr zoror bisar zodi ke gorí diya foré hoilé, tuáñra tuáñi taré baijja fúrai félailé bisar fúrai giyé eddúr. Acá gorí de añár Ruáingga zati ól, onora hotá yiánoré buzí faijjó. Tóile aiyí Bangladecór hékule larái cúru ói giyé goi. Yíanottún mac ibár mazé homot gorí óiliyo 10 bidhibir mazé hoiyé de asé. Bangladecór Arkánor zeno Arkan Army, Mog terrorist, Mog bagi asé, etará Bangladecór uzu át thaner héen hoilam. Át thana mani eén no de nizor át than engori thaniyoré Bangladecór hékule far gorá de héndilla no. Tará Bangladecór hékule héndilla dol ókkol bañdíyoré héndilla Kuki Singottú cúru gorí zedún sairgúa fañsgúa dhai ókkol héndilla dhahañt dol ókkol Bangladecór faáror mazé asé. Toi itará giyé de haliya héndilla larái cúru gorí diyé hoódde hoçé, directly héndilla askar ókkolor, military ókkolor gañthir mazé mara cúru gorí diyé. Tará ki hoiyé de, añára faári elakar mazé Bangladecór hókumotoré no sai, añára nize baze hókumot uggúa gothón goittó sai. Héen hoi tará larái cúru gorí diyé héen hoi. Ó báiyain, ó murubbi ókkol, fúnon né Bangladecór hóbor? Cúru óigiyoi, cúru óigiyoi. Onorá ekkána gorí fúniso, barí gorí milette ekkán bidiyo dahái onoráre. Híinor babote eriya. Baade aññí hotá hoiyúm, onorá age yián fúni felo. ভেঙে ফেলেছে। বুলডোজার দিয়ে ভাঙছে এবং আপনার ওই সন্ত্রাসীরা এই বুলডোজার আশেপাশেই অবস্থান করছিল। যেন তারা, এদের কথা হচ্ছে একটাই, এলাকায় কোনো পুলিশ থাকবে না, এরা রাজত্ব করবে। আর পুলিশের কথা হচ্ছে, এলাকায় সন্ত্রাস থাকবে না, সবার সুবিধার্থে জনগণের স্বার্থের জন্য আমরা সবাই একসাথে কাজ করব। কালকে রাত্রে আপনার এখানে কিছু সন্ত্রাস আসি, মানে, অবস্থা খারাপ করে দিয়েছে এই জায়গার। আমরা ভয়ে এক জায়গাতে লুকাইছিলাম, কিছু মানুষ ড্রেনের ভিতর ছিল, পরে পুলিশ আসি উদ্ধার করছে আমাদের। সবগুলো আপনার ডাইরেক্ট ফায়ার করছে, পুলিশও ফায়ার করছে, সন্ত্রাসও ফায়ার করছে। এখানে হঠাৎ করে একটা ট্রাক আসছে, আইসা এই যে এক্সকাভেটর নামাইছে, নামায় ভাঙতেছে, মানে অনেক বিশ্রী ভাষায় গালাগালি করতেছে। আমরা পিছনে লুকায় আছি, বের হই নাই, পরে আমাদের পুলিশ এসে উদ্ধার করছে। আমরা সরকারের কাছে চাই শান্তি, ঠিক আছে? রাত্রে গোলাগুলি হয়েছে, কে বা কারা করছে এটা কিন্তু আমরা জানি না। আমরা ছিলাম ঘুম, আমাদের বাচ্চারা আওয়াজে কাঁপতে কাঁপতে সকালবেলা র‍্যাব আসি আমাদেরকে ছবি তুলে নিয়ে গেছে ঘুমের থেকে উঠে। ইয়াসিনরে বার করে, কোত্থেকে ইয়াসিন? আমরা তো ইয়াসিনরে চিনি না। আমারে রড দিয়ে দুই তিনটা গুতা দিছে, মারতে ধরছে। আমার বাচ্চাকে ছবি তুলে নিয়ে গেছে, আমার ছয়টা বাচ্চা, এরা ভয়ে কাঁপতেছে, কান্না করতেছে। কারে বলবো এই দুঃখের কথা? আমরা বহুত জ্বালা যন্ত্রণা সহ্য করছি, অনেক জ্বালা আসলে সহ না। কত আঙ্গ মাল সামান আঙ্গ বেগ্গিন লুটপাট করি নিছে গই। কে নিছে আমরা ধরতে পারি না, চিনি না। পুলিশ ক্যাম্প থাকুক, আমরা শান্তি চাই। আমগো শান্তির দরকার, আমরা ভয় ভয় থাকি না। এখানে গোলাগুলি হয়েছে। Ji, ji, báiyain, murubbi ókkol, onorá bidiyo yián fúni faijjó. Yiánor mazé hotá honó larar babote hotá no asóle, larar babote hotá aññí onoráre buzái di. Giyé de haliya Asibir mazé maramari cúru óiye. Hé zennín faári dhahañt ókkol asé, étara abas dedde ki, añára honó hókumot, honó fulic fiyada ókkol añára elaka mazé no sai, añára hókumot goittó sai. Toi fulic rep ókkole ki hoiyé, añára táite honóggua endilla department honóggua bagida eçé tákite no dim hénkoi, tará rate rat bór maramari goijjé, fore zaiyóre binna pablik ókkol ziín asé, híinor gór ókkol cék gorér, héndilla maa boin endilla maijjé, héndilla hoódde eriya, fulic ókkol, rep ókkole. Ó, iín de asé, saiyó, Bangladecíte gorédde no, iín Samma Murunge gorédde no, etaráttu honó target nái, Bangladecór ekkán zagaré sira goríbolla honó target nái. Bangladecór de gura híantu ekkán dec hondilla gorí loibó, yián no. Iín de asé Mog bagi zennúa Arkan Army terrorist asé, etarár plan. Aññí hámic koum, koumor muúntu huát así, ar Bangladecítta báiyain yó kessú hotá añárár hotáre fúne de asé. Etolla buli hámic koum añára huát asílam. Tuáñra Sottogramoré basai no faribá, ar basai faro de óile yó há basai faribá. Tuáñra billion million manúic mori faro hísabe tuáñra dec basai faribá. Mogor dhoóñr uggúa larái tuáñrattún muámikká ói táikke, tuáñrattú bicí manúic luksán óibo. Hotá yián hámic koum añára huát así, onorá no fúno. Yá cúru ói giyé larái. Larái cúru óiye de aijjó hozon moijjé, hozon zinta asé, hozon ki óiye yián Bangladecór hókumottún aijjó report loi hoói no aiyé midiya ókkole, mogor tará larái gorár mazé 3-4 gónta bicí zobordos larái goijjé dhahañt ókkol loi. Ó bái, aziya tui moré gorí ki, háilla toré goríbo. Ó fañçí, tui háñcodde tolla eddin asé. Añárar hotár bosón hoódde onoráre. Añára Ruáingga zatiré ocímana zulúm goijjé. Arkánor zobinor mazé Moge ar militari. Yiánor fotibad tók de Bangladecór hókumote eccén loi deháibo duniyar muúntun. Tarár plan óilde Ruáinggare ze honó surotoré kalar gorí don. Óne náki no? Añár hotá zodi ke Bangladecór biruddé zaliyó hoói faribá, maf sai. Mogor hók hotágan hoiddé bazi ól. Añára hoilam, ó bazi ókkol, Bangladecór hókumot, pablik, tuáñra héndilla gorí Mog bagiré bol doódde. Bec din no laibo, tuáñraró uzu hát tanibo. Tuáñra taráre bol no diyó, taráre zendilla tuáñrar bái buzor, añáráre tuáñrar kensar buijjíla. No, Añára tuáñrar bái de, tará tuáñrar kensar. Tuáñra Mog bagi ókkolore Bangladecór zagat de félai fangori tuáñra Bangladecór hé kule zaiyóre tará aza azar dinore faní falon goijjíl, faní kélail. Hátiyar feñsot loi loi, hátiyar hándot loi loi re Bangladecór BDB ókkole ek kinare boi boi re kuccól sabail. Aziyar din hínor yad beci monot forer. Yá ki goríba? Bangladecór pablike yá ki goríbo? Dhoóñr dhoóñr zulúm hár ókkol, dhoóñr dhoóñr mukabala ókkolor thaim tuáñrar muúntu yá foóñiccé gái. Yá tuáñra ki goríba? Yá nize baze biyasana gorógoi. Hás gorí añár Ruáingga zatire hoiyúm, yá no, kiyamot aiyé foijjonto, añára Ruáingga ekzon zinda asé foijjonto Bangladecór sáñt dóiya añára así, incáallah. Mora forók, mara forók, táka forók, lora forók, e Ruáingga zati asé Bangladecór fúañti, incáallah, larái gora foillé larái goijjúm. Ze honókkan mukabalar mazé, incáallah, añára Ruáingga zati tákibo. Añára Bangladecór modotoré no foórai, no foóraiyum. Kiyamot tók añára monot rakíyum. Kintu Bangladecór pablikottu ar hókumotottún bicí úñciar ówa foribó. Ó Bangladecór pablik ókkol, tuáñra héndilla Mog bagire háiddo ókkol dó diyala hín hái hái tuáñrare maribólla toiyari loiyé. Pablik ar hókumot, tuáñra héndilla gorí taráre rasta di raikkó de, Bangladecór hé kule tíyaiyóre tará zormodin falon gorí fare de, tará azadir din falon gorí fare de, thaim hín diyó de, yá zaga híanoré tará hári lobólla surot niyalaiyé. Toi aijjó thaim asé, larái cúru ói giyé de háñsa, tuáñra furusúti endilla mozbut gorí lo, tuáñra ikka zeén niki át thani no fare, át thanile át haçi lo félo. Mog tuáñra zibonot báiya ói no fare. Mog Arkanor, Mog bagi, Mog terrorist, iín honódin Bangladecór Islam dórmo goré de maincór bái ói no fare, no óibo yó. Tóile aziya yó onoráre e hotágan úñciar gorí di gelam. Tuáñra taráre bái hoiyóre sinno diyóre, tuáñrar bukor mazé zaga no diyó, buk sai suri mari di zula niyalai félaibo. Acá gorí de eddúror mazé añár Ruáingga zati óite añár murubbi ókkol hotá yiánoré buzí faijjó. Tóile bái, añí ehón hoiyúm de añára Ruáinggar hálotor uore zeénnin añára Ruáingga lidar ókkol asé iínor. Tóile yiántu kessú dinor mazé añárar Abu Ammar sáfolla Fortified Rice ottún ekkán statement niyalaiyóre ICC re aros goijjé de arrest warrant niyalaibolla añárar Abu Ammar sáfore dóribolla. Tóile ére statement híanor mazé leká accíl de ki, háñttua organization or sáñt loiyóre e Fortified Rice ottún e warrant gán, e statement gán niyala giyé de héen hoiyé. Ruáinggar háñtta organization héen hoiyé diya. Hínor nam sira sira gorí no hoó. Tóile añí onoráre ki hoilam, añí bóli no, añára media báinde onoráre bicí cúndor gorí buzá di, asté asté neeli aibó, háñtta organization or nam zodi tará no hoilé yó, yala manúic asté asté neeli aiyér hon tará gorá baiyé dé ar hon tará sarangot diyé dé hían asté asté neeli aiyér. Aró muúmikká zai aró kúlasa gorí buzí faribá yala manúic duizon lot faiyó dé. Organization hotá bad do, organization Bangladecór kemottu asé dé sairgúa, ar tinnúa decór baár kúlottún. Kulahal meli háñttua. Háñttuar mazé zetodin ma zar mukóttu te sábut ekrar no goré, etodin foijjonto añára nam dóri no hoiyúm. Ya duwá maincé síra síra gorí añára goijjí dé héen hoiyé, hé duwá tuáñrar muúntun aní di. Uggúa óilde Iliyas. Zennúa Mongdur uttor sáide Fúhali asé, Páwa Cong, Páwa Congor, héndilla Ukkada, Maácobir fua Iliyas sóde, ibá uggúa aññí giyói de haliya bídiyor mazé onoráre deháiyi. Ibá óilde ek lombor. Dui lomboror mazé zennúa añárar Empiri Cuemong hoó. Onorá Ruáingga zatiye beggúne sinó dé héçe buzóttun. Añáráre kánke ere hoiyéri, añáráre héndilla Mog bagi e hoiyéri, zulúmor cíkar, zulúmor cíyar dil dé, ibá óilde uggúa héçe buzóttun manúic zennúa Empiri Cuemong. Empiri Cuemong ye hotá hín hoói aiccé. Toi tarár hotá loi añára zuab faidde, tará hotá iín arrest warrant niyalaibólla hoiyé dé, MP Shwe Maung edde ya Eliyas ya duizon añára manúic faiyí. Bangladecór kempottún sairgúa organization asé. Eén óile yá sóuwa lot faiyí aró uggúa neeli aibó. Aijjó honókiyór nam tará nize baze ekrar nógoitté añára onorár muúntun fólana yián nohoóir. Aró zai, muúmikká aró zai saiyúm, tará añáráre ki gorí fare dé. Añára Ruáingga zatiré ki gorí fare dé, añára dekíyum. Faille nofarídde surotor uore añára agoddói rait sára nize baze lorí háñdor loi, nize baze fáça háñdor loi, Arkanor zobinor mazé góliyoum boi, toóddon añára tuáñrar dóil munafek ókkolor hotá loiyóre nosoliyum. Añára Ruáingga zati zulúm yar age yó háilam, ehóno añára hát así, kintu añára sárme háibolla nosai. Tuáñrar dóil kuñtta leétharor fisáli zodi ki añára dóijji héen koilé, añárattún abadul abad kiyamot aiyé foijjonto e zulúm hát táa foribó. Etolla e Ruáingga zati azadottú ekkana gorí neelitó saádde. E azab ar boddac nuáidde, azabottú añára ela azazir mazé neelitó saádde. Tóile tuáñra hoóiyorí, ó Shwe Maung sáb, tuáñra hoóiyorí añárar Abu Ammaroré ICC mazé tuló. Tulí baade ki gorí faro ekkana gorí añára sai. Nofaríba. Gar keñcór dóla ai nofaríba. Tulí faro goi ICC endilla bekum no, ICC re tuáñra ki tháro de? Ó Ruáingga zatire endilla Bormar hókumote Min Aung Hlaing e áte sógase oinot fura diyé dé, edún manúic mari félai dé, endilla zulúm goijjé dé, azi eto bosór foijjonto hó ICC ye, ICJ ye tarár bal háñtto gó hosái, Bormar hókumotor hári faijjé né? Tuáñrar margín hári faijjé dé ré, tuáñrar dalal kólor dé inor. Hó, ki gorí faijjé dé tará? Kessú gorí no, ICC, ICJ ye kessú gorí nofaré. Ehón Ruáingga zenín norom asé, héen koiré tuáñra Ruáingga loi bol dehábolla zenín ICC loi bol dehár. Tuáñrar golar mazé thaiyar fúañti de ekkán gónda sóror gónda diyó dé. Híyan ódde biyadob ól, e Ruáinggar thiañ loi goijjó dé noní. E Ruáinggar hórati thiañ loi noní, tuáñra híin thai golat dódde. Tóile tuáñrare bicí gorí úñciyar gorí diya zar, tuáñra next muúmikká thaimor mazé lidar kólor dé híine asu hasu nogoríba, tuáñra Ruáingga loi nobaijjó, Ruáingga loi bazíle tuáñra Bangladecór kemor lamo ba honókkanor mazé Ruáingga thalot zailé tuáñrar kolát dóri thai síribou de síribou, tuáñrar gónda ye síribou. Acá gorí de duror mazé lidar kól asu hasu nogoríba, pablik bicí uzar azar, añárar Abu Ammar, añárar sóiyi lidar, añárattú Abu Ammar lagibóu, Abu Ammar terrorist kebila noó, héen koiyóre Ruáingga zati abas tulér. Iín tuáñra hanor mazé bóñr fura diyó né ki, tuáñra hanor mazé rui gola diyó né, tuáñra híin nofúno? Ruáingga zatiye ki saár hoódde yián tuáñra nodekó, cúde tuáñra 10, 20 zon, 30 zon, 28 zon asó de, iín né ki manúic? Ruáingga 80 lakor mazé tuáñra 28 zon, iín né ki manúic? Utará kintu demak no. Ruáingga zatittú endilla demak ola uiththé, tuáñrar dóil demak olaré théngor tole cénthar dóil de nomane. Tuáñrar fiáñrar dóil de nomane de, héndilla activist lidar, elómdar ókkol, Ruáingga zatir bútore uiththé, tuáñra muthé 28 zon híin elómdar lidar, ar gíne kessú nobuzé, eén nobuijjó, yián notháijjo. Acá gorí de añár Ruáingga zati ókkol buzí faijjó, añár lidar ókkol buzí faijjó. Aijjar bídiyo añí eddúrot fúrai dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bídiyo bídiyo hámic kom só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.